Seo scéal an lochaín dána. Bhí beanán fadó agus fear sí, a go chéire do chuire san naí. Bíad na cuire na néalta más bhíarta na scéalta a bhíocha féchan trí inniu go tí. Bhí lochaín bheag hart ar an teach, agus do dhá chóirle ní chiúrach síisteach. Bhain sí placa sa néal, chu sí a rubal in na béal, inis ní airíonn sí ocras ná tart. Thug an bhean sí faoi deara an néal, agus dinis dá fear an droch scéal, fuair an fear sí an codómh a bhí sa teach taobh mu, achha an lochaín a bhálach má léamh. Bán an cuitín dá feire, mar ní ra dada aire, is dan an fear sí go socair is go sábh. Tháinig an lochaín amach agus hart ar an teach, in sin se thosa an rás. Bhí fiocht trí chruas trí bhagan, leagach agus brisú gachar an, dúirteach an té agus brisú na gréire, in sin hí an loch ar an líne. Stop, a bhéic an bhean sí, na bí a leagan na tí, má aim sé grímart chur méid líart, ach wa an lochaín a bhálach ar ríis. Bhí an fear sí ar buile, is bhí an cuitín ar mire, is bhí an lochaín a bhálach go sásta. Ach fuair an fear sí an gath, is thug an lochaín amach, in rím rubal is a chlegan le fána. Ní wacad leid lí a dúirt an bhean sí, ach cuirid ort bibbe is chlegín beg buí, bróga úr lethir, fáscithe go láidir, is beir le feiceáil is le cleisteáil san naí. Dítar an lochaín amach, is tá suamhnas sa teach. Tean an cuitín a bhile, mar níl dada ar aire, is tá an fear sí a catha tabach. Ach, níl an lochaín roihín plí, bhain sí na bróga is an chlegínde, nílas an ánú airsaí, nó gan manan sí plac as a néal. Is sin é deire mo scéal, tá súlam gur hena sé libh go léir.